اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана кхозлагӀа дарс ю, цул тӀаьхьа الحديث الثالث, кхозлагӀа долу хьадис ду, أركان الإسلام ودعائمه العظام. Ислам динан арканаш а, иштта оцу ислам динан яккхий хин йолу гӀортолаш юьйцуш хьадис ду хӀара. عن أبي عبد الرحمن, Ӏабдуррахьманан дегара ду хӀара хьадис, عبد الله بن عمر بن الخطاب, Хаттабан кӀантера, Ӏумаран кӀантера Ӏабдуллахьера ду хӀара хьадис, رضي الله عنهما, Дела реза хуьлийла оцу Ӏумарана а, цуьнан кӀантана Ӏабдуллахьана а. قال, Ӏабдуллахьас боху: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, шена хезира АллахӀан элчано, عليه الصلاة والسلام, олуш: بني الإسلام على خمس, ислам дин пхиъ хӀуманна тӀедоьгӀна ду. Ай, ислам динан пхиъ гӀортол ю, пхиъ бохам бу. Хьалхарниг شهادة أن لا إله إلا الله, тоьшалла дар ду, АллахӀ воцург кхин Дела вац аьлла, وأن محمدا رسول الله, иштта Мухьаммад оцу АллахӀан элча хиларца тоьшалла дар ду, шахӀадат далар ду. وإقام الصلاة, ламаз дӀахӀоттар ду, ламаз дар ду кхоччуш. وإيتاء الزكاة, иштта закат далар ду, وحج البيت, хьаьж цӀа вахар ду ницкъ кхочу барамехь, وصوم رمضان, берриге а мархий бутт кхабар ду. أخرجه البخاري, хӀара хьадис дийцина Бухарис а, ومسلم, Муслимас а. Цул тӀаьхьа хӀара хьадис хӀокху хьалха дӀадахана долуш долу хьадисах тера догӀуш ду, Ӏумарс дийцина долу. Делахь а АллахӀан элчано, عليه الصلاة والسلام, хӀокху хьадисехь بني الإسلام аьлла, хӀара بني совдаьккхина, амма хӀокхул хьалха дӀадахана долчу хьадисехь الإسلام аьллера. ХӀара ислам дин пхиъ хӀуманна тӀедоьгӀна ду бохург хӀун ду аьлча, дерриге а ислам дин дац хӀокху пхиъ хӀуманна тӀедоьгӀна. Амма вай хьахийна а доцуш дуккха хӀумаш ду ислам динан юкъадогӀуш. Делахь а, хӀинца вай дийцина долуш долу пхи хӀума хӀокху ислам динан уггаре а коьрта долу пхи хӀума ду. Царах хьалхарниг ду شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. И шахӀадат бохург хӀун ду аьлча, дагца къобалдина хила везаш ву, дагца мукӀарло дина хила везаш ву, АллахӀ воцург кхин Дела вац аьлла, иштта Мухьаммад оцу АллахӀан элча хиларца къобалдина хила везаш ву дагца, иштта маттаца схьаӀийна хила везаш ву. Делахь а муьлхха а цхьана стага дагца къобалдина а волуш, маттехула لا إله إلا الله схьа а аьлла, амма Мухьаммад оцу АллахӀан элча хилар бакъдина вацахь, иза оцу لا إله إلا الله бохучу дашо цунна пайда бийр бац цхьанна а агӀор, иза бусулба хир вац. Вуьззина бусулба стаг муха хила везаш ву аьлча, маттаца схьааьлла а волуш, иштта дагца мукӀарло дина а волуш, дагца къобалдина хила везаш ву АллахӀ воцург кхин Дела вац аьлла, иштта Мухьаммад оцу АллахӀан элча хиларца. Цул тӀаьхьа وإقام الصلاة элира хӀокху хьадисехь. И бохург хӀун ду аьлча, ламаз кхоччуш ламаз деш хила везаш ву. Кхоччуш бохург хӀун ду, оцу ламазан арканаш ларъеш, оцу ламазан бехкамаш ларбеш, оцу ламазан шен-шен хенахь ламаз деш. Цхьаллиг вара цхьа хан тӀехйоьллуьйтуш воцуш, шен цхьаллиг цхьа бехказло йоцуш хан тӀехйоьллуьйтуш хила везаш вац бусулба стаг. Иштта хан ларъеш, АллахӀах кхера а долуш ламаз деш хила везаш ву бусулба стаг. Цул тӀаьхьа وإيتاء الزكاة элира. Закат бохург хӀун ду, шен бахам буй, шен даьхни дуй, цу иза нагахь санна закат лучу бараме хьалакхаьччахь, шарӀо билгалбина болчу нахана закат далар ваджиб ду хӀора бусулба стагана тӀехь. Цул тӀаьхьа وحج البيت элира, хьаьж цӀа вахар ду аьлла. Хьаьж цӀа вахар нагахь санна, цига ваха аьтту балахь, могушалла а елахь, ницкъ кхочулахь, ваджиб ду хӀора бусулба стагана тӀехь. Цул тӀаьхьа وصوم رمضان элира. Берриге а мархий бутт кхабар ду. Нагахь санна мархий бутт кхаба мегаш боцуш долу денош цуьнан хилахь, я мархий бутт кхаба аьтту боцуш, я ницкъ кхочуш вацахь, шен ницкъ хьа ма кхаьчнехь, шен ницкъ ма хиллехь, шен аьтту ма баьллехь, шен тӀекхаба дезаш долу марханаш тӀекхобур ду, иштта шен мархий бутт буьззина дӀанисбийр бу цо. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, الحمد لله رب العالمين.